läheme sisekujundaja Kadi Airiga otsima Skandinaavia retrostiili. Millised kohad Tallinnas seda kindlasti pakuksid? Külastame Vepsäläineni, Vookontsepti ja Nordic Design Home salonge. Vaatame Kadi poolt üht selles stiilis sisustatud korterit. Mida on sisustuses kasutatud ning kust on pärit eritellimusmööbel? Näeme loogilise ja funktsionaalse paigutusega avatud eluruumi. Vaatamata avatud köögile ei paista võimalik segadus tööpindadel eluruumidesse. Selle peidab pilgu eest leti esiserv. Mugavaks toidu serveerimiseks asub söögituba vahetult köögileti kõrval. Nordini söögilaud on aga pikendatav juhuks, kui külalisi rohkem tulemas. Elutuba on avar ja helge ning vaate rohelusse vormistavad elegantsed kalasabakortsulised linased kardinad. Selle korteri perenaine jõudis minuni selles faasis, et me saime üsna palju veel muuta. Kuigi enamjaolt siseseinad jätsime samaks ja põhiplaani paljuski ei muutunud, siis meie poolt sai loodud köögi juurde tekkiv köögisaar, et luua selline mõnus ühtne pind, kus tekiks köögil mingilgi eraldatus, ehk siis kuna võõrustatakse üsna palju siin kodus külalisi, on võimalus olla ka söögitegemise ajal näoga oma külaliste poole ja samas on köök mingil määral eraldatud. Muus osas jätsime üsna palju korteri arendaja poolt pakutud lahendusi, ehk siis kasutasime paljuski samu materjale, mis arendaja poolt olid välja pakutud. Antud korteri puhul on tegemist üsna sellise lofti tüüpi lahendusega. Suured avatud avarad ruumid, maani aknad. Esmasel ülevaatamisel oli kohe selge, et siin võiks paikneda selline mõnusalt avar, hele eluvinde. See korter siin asub Tallinna kesklinnas, siiski privaatses asukohas. Tegemist on moodsa kaasaegse uue korteriga, kus on väga hästi mõeldud valguse liikumisele. Ja kuna see maja on üsna moodsa ja kaasaegse disainiga, siis ka korteris säilitasime sellist äratuntavat ja selgejoonelist põhjamaist stiili. Skandinaavia stiilis kasutatakse üsna naturaalseid materjale. Seda ka modernsema Skandinaavia stiili puhul. Need materjalid imiteerivad tihti loodust. Ka siin kodus on materjalidena kasutatud kivi, vilti, betooni. Kangad on siin enamjaolt puuvillase linase segused. Ehk üsna palju oleme rõhku pannud just sellisele naturaalsusele. Et rõhutada sellist kõrgust ja avarust, oleme kangasteks valinud veidi kortsulised ja struktuursed kangad. Või põhieluruum, mida kasutatakse, on köök, söögituba, elutuba. Kuna need kõik asuvad siin korteris ühel pinnal, siis oleme lähtunud sellest, et nad oleksid mingis osas tsoonidena eraldatud, samas siiski kõik toetaksid enda kujundusliku poole pealt, tonaalsuselt, materjalide kasutuselt, teine teist. Köögi osas oleme lähtunud sellest, et kasutasime saart, mis on eraldatud väikese vaheseinaga. Köök on väga funktsionaalne paraleel moodulitest. Põhimoodul on lahendatud seinaga tasa, et ta oleks võimalikult vähe märgatav ja ei tekitaks otsest köögitunnet. Oleme kasutanud moodsat marmori ilmelist kvartsi, mis on väga vastupidav materjal. Siin Neidema köök on valmistatud kriimustus ja sõrmejälgede kindlast nii köögifassaadiks kui ka töötasaminaks sobivast materjalist. Võimalikud tekkivad mikrokriimud saab eemaldada spetsiaalse melamiin käsnaga. Sellel materjalil nimega Abet Polaris on ka antibakteriaalsed omadused. Kui me nüüd vaatame seda ruumi edasi, siis tuleb söögiala, mis on köögile serveerimise osas ja külaliste võõrustamises väga lähedal, kuid samas siiski eraldatud. Lauakohal on toodud hea valgustus, materjaliks on vilt ja puit. Nende tootjaks on Eesti enda tootja Oot-Oot. Nordinist soetatud söögilaua ja toolide komplekti puhul on samuti näha, et selles on väga lihtsa vormiga tegemist ja tonaalsused ühtivad köögi põhiosa halli tooniga.
Juhul kui eelistate pöördtoolega söögitoas, saab selliseid hõlpsalt paigaldatava pöördmehanismiga skandinaavialike toole ka Nordinist tellida. Kolmas soon on siis selline elutuosa, kus on eelkõige mõeldud just kui suhtlemisruumile. Tiivanid ja tugitool asetsevad endast täpselt sellisel kaugusel, et mõnus on külalistega lobiseda ja samas tugitooli peal istudes on väga hea omada ülevaatust sellest, mis toimub söögitoa tsoonis ja köögi osas. Lauad on piisavalt suured, et ka siin saab külalistele serveerida näiteks kohvi, pakkuda kooki. Ka siin on arvestatud selle sama tonaalsusega, ehk siis kõiki eelpool mainitud osasid siin korteris seob toon kui ka materjal. Kui antud kodus on diivanil kasutatud sellist mahedat pehmed betoonitooni kangast, siis seda toetab väga julge lahendusega täiesti teissuguse disainiga tugitool, millel on mõnus pehme sametine kate ja hea kõrge seljatugi. Siin moodsas end veidi retrohõngulises Skandinaavia stiilis kodus on üsna palju ära tuntavaid Skandinaavia stiili klassikuid. Näiteks Pailaassoni kummut, mida on võimalus hankida Elke mööblist. Mõnus Skandinaavia vormis tugitool Repsaläinenist, betoonkattega suure ja mõnusa pinnaga diivanilauad Bo-konseptist, lampe gräs valgustid. Kui Skandinaavia retrostiil iseloomustab ka teie maitset, tasub Bo-konseptis üle vaadata nii soolotoolid, täiendmööbel kui ka valgustid. Siit leiab ahvatleva valiku erinevaid toole nii söögilaua juurde kui elutuppa televiisoriette mõnulemiseks. Kindlasti tasuks pilk heita ka Bo-konsepti omanäolisele vaibavalikule. Stiilsed lapi- või kollaastehnikas loomanahkadest valmistatud vaibad ja villavaibad, kõik karged ja linlikud ning neid põhjamaiselt imekauneid vaipu leiab linna suurimas valikus just Bo-konseptist. Vepsalainen meelitab eksklusiivsete, tõeliselt skandinaavialike sisustuspärlitega nagu stringriiulid või munatoolid. Tähelepanu tasub pöörata ka valgustitele, eelkõige nende erilistele materjalidele ja vormidele. Soomeliku Skandinaavia stiili esindavad kindlasti Arteki tooted. Lisaks sellele on meil ka enda Eestima tootjaid, näiteks Ootoot diivanid, mida me oleme kasutanud. Nende vorm on lihtne, moodne ja kaasaegne, ent samas siiski üsna ajatu ja kvaliteetne materjal. Hoolimata sellest, kas tegemist on klassikalisema või modernsema Skandinaavia stiilis koduga, siis tapeete võib ikkagi kasutada. Selles kodus siin oleme lähtunud sellest, et elutoa osa ja muud osad on värvitud ja magamistoas oleme kasutanud tapeeti. Modernses, veidi retrohõngulises magamistoas oleme kasutanud mõnusat pinki, kuhu on hea riided toetada ja iseloomuga sametist tugitooli. Need on hangitud Tallinnas asuvas salongist Nordic Design Home. Detailid, mis on valitud magamistuppa, on lihtsalt end samas iseloomuga. Tugitooli tumesinine sametine kangas on Heidi Kiiksuga. Skandinaavialiku kiiksuga disainiesemeid ja mööblit on salongis Nordic Design Home nii palju, et nende hulgast valiku tegemine nõuab korraks aja maha võtmist. Näiteks siinsamas kohvikus, kus pakutakse linna parimat kohvi. Nordic Design Home enda pehmemööblisarjad on eelistatud sametised, lausa müstilise toonivalikuga. Materjalid on skandinaavialikult marmorit armastavad. Retrohõngu lisavad peened värvinüansid ja vormid. Siit leiab hea valiku täiendmööblit ning detaile, millesse ennast unustavalt süveneda. See peegel näiteks on samal ajal ka riiul. Üksteise alla klapitavad abilauad, aga panevad mõtlema, mitu oleks mõistlik neid soetada. Või valida pigem diivani otsale sobituv riiulike. Hoopis serveerimislaud. Või millised kapinupud sobiksid. Ka need muudavad mööbli ilmet uskumatult palju.
Antud korteri puhul meeldib minule isiklikult see, et kui ma see ruumi sisse astun, siis see ruum särab vastu ja kui ma liigun siin ruumis, siis see tundub loomulik. See ruum on voogav, see ruum omab täpselt sellist iseloomu, nagu soovis saada klient.